Pada zaman dahulu kala, ada monster yang suka sekali bermain petak umpet. Kau harus makan perlahan, hamster kecil. Ayo teman-teman, ayo main lampu merah dan lampu hijau. Aku datang. Kalian siap? Lampu hijau, lampu merah. Seseorang tertawa. Keluar sekarang. Itu bukan kami. Ayo bermain denganku. Siapa yang bicara? Aku datang untukmu. Jangan takut anak-anak, ini kami. Apa yang terjadi? Ada monster yang tidak terlihat dan dia menyuruh kami bermain dengannya. Itu sangat menakutkan. Monster yang tidak terlihat. Itu tepat di sana. Ayo kita periksa. Tidak ada monster yang tidak terlihat. Dia mungkin hanya bersembunyi di suatu tempat. Suara apa itu? Di sini. Pergilah monster. Pak Marmut, aku petugas Dobby, bukan monster. Tapi aku mendengar suara aneh dari tenda. Menakutkan sekali. Tenda yang di sana. Ayo kita periksa. Kenapa earphone ini ada di piring? Jangan takut teman-teman. Kepala polisi Labrador akan menangkap monster itu. Kau tidak akan menemukanku. Aku bersembunyi di sini. Suara itu berasal dari perut hamster kecil. Bagaimana dia masuk ke perutku? Aduh. Aduh, perutku. Kepala polisi Labrador, monster itu ada di dalam perutnya hamster kecil. Apa? Aku di sini. Itu suaranya monster. Jangan takut, suaranya hanya keluar dari earphone. Monyet kecil, apa ini milikmu? Iya, aku menaruhnya di atas meja. Tapi di mana yang satunya? Earphone di piring. Dan suara monster itu keluar dari perut hamster kecil. Aku mengerti. Earphone monyet kecil jatuh di atas piring. Dan hamster kecil memakan salah satunya. Jadi itu sebabnya suara itu keluar dari perutnya. Aku ingat sekarang. Hamster kecil melahap makanannya. Dan aku menyuruhnya untuk meluangkan waktu dan mengunyah makanannya dulu. Di mana dia sekarang? Kita harus membawanya ke rumah sakit. Dia pergi ke sana. Dobby, ayo berangkat. Hamster kecil, hamster kecil. Aduh, sakit sekali. Tolong, keluar dari perutku. Hati-hati. Ayah, lihat. Oh tidak, di depan jurang. Dobby, Serahkan padaku. Perutku sakit sekali. hamster kecil, kau menelan earphone. Kami akan membawamu ke rumah sakit sekarang.
Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, saat kau makan, kau harus mengunyahnya dengan baik. Jangan melahapnya. Jika tidak, hal itu dapat menyebabkan gangguan pencernaan atau kalian mungkin tidak sengaja menelan sesuatu yang bukan makanan. Jika itu masalahnya, beritahu orang dewasa dan segera pergilah ke rumah sakit. Jangan buang-buang makanan. Ini mimu, silakan nikmati. Wow, wanginya enak sekali. Kecoa! Hei, apa yang terjadi? Kalian mau kemana? Kecoa! Koki Panda! Koki Panda, kau baik-baik saja? Kepala polisi Labrador, banyak kecoa yang tiba-tiba muncul di restoranku, menakuti semua pelangganku. Tolong bantu aku. Jangan khawatir. Tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Ih, kenapa banyak sekali kecoa di sini? Hati-hati. Ada sisa makanan di tenda. Di sekitar tempat sampah juga. Di sini juga. Kenapa ada sisa makanan di mana-mana? Sepertinya ada yang membuangnya. Dia terlihat mencurigakan. Dobby, kita harus mengawasinya. Tuan Kuda Putih, apa mungkin dia... Ayo, kita periksa. Berhenti! Kepala polisi Labrador, apa kau tahu di mana toiletnya? Aku tidak bisa menahannya lebih lama. Sebelah sana. Terima kasih. Sepertinya bukan dia. Itu hujan? Ini makanan sisa. Ayo menghindar. Itu mudah sekali. Siapa melakukan hal ini? Lantai 3. Ayo. Tidak ada siapa-siapa. Bau wortel. Aroma bunga. Giliranku. Ini bau kos kaki. Ini yang terakhir. Bau wortelnya di sini. Oh, kepala polisi Labrador, ada apa? Nyonya Beruang, apakah membuang sisa makanan keluar? Oh, tidak, itu tidak mungkin. Makananku yang terbaik. Seharusnya tidak ada sisa makanan. Anakku suka makanan wortelku, jadi dia selalu memakannya. Makan wortel setiap hari? Salad wortel, jus wortel, nasi goreng wortel. Itu semua wortel. Dia pasti sangat bosan memakannya. Nyonya Beruang, apa beruang kecil di rumah? Dia keluar jalan-jalan setelah selesai makan. Terima kasih Nyonya Beruang. Dobby, ayo berangkat. Aku rasa beruang kecil yang membuang sisa makanannya. Pastinya dia tidak suka wortel, jadi dia diam-diam membuangnya. Ayo kita cari dia. Itu dia. Ayo ke sana. Di mana aku harus membuang ini? Di sini. Beruang kecil. Kau pernah lihat seseorang membuang sisa makanan di restoranku? Oh, tidak. Belum pernah. Lalu siapa yang melakukannya? Aduh, sakit. Ransel?
Ini ransel beruang kecil. Oh tidak, beruang kecil jatuh ke selokan. Ayo kita periksa. Tolong! Tolong aku! Kepala polisi Labrador! Jangan takut, nak. Naik ke punggungku. Pergilah! Dobby, Pak, ambil ini. Aku tidak akan pernah membuang sisa makanan lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak butuh banyak usaha untuk membuat makanan. Kita harus punya kebiasaan makan yang baik dan tidak menyia-nyiakan makanan. Jika ada makanan di piringmu yang tidak kau sukai, jangan dibuang. Katakan saja pada orang tuamu. Ingat itu baik-baik ya. Jangan bermain dengan semut. Ekskavator untuk menggali. Embernya bergerak. Rotinya bergerak juga. Kenapa semuanya bergerak? Rotiku. Aduh, sakit sekali. Ayam kecil, ada apa? Tanganku sakit. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, tolong kami. Adikku digigit oleh rotinya. Apa? Digigit oleh rotinya? Kami akan segera ke sana. Semua makanan dan mainan bergerak sendiri. Lalu roti itu menggigit lengan adikku. Anak ayam kecil, di mana kau terluka? Di sini rasanya sakit. Oh, jadi itu benar. Roti berjalan dan menggigit orang. Hah, berhenti. Hah? Ini hanya roti biasa. Hah? Hati-hati dengan semut. Hah? Sepertinya anak ayam kecil digigit semut seperti ini. Sepertinya berbisa. Kita harus membawanya ke rumah sakit. Jangan gigit aku, semut. Kakak ayam. Sudah pergi. Banyak sekali bukit semut. Dan di sini juga. Banyak sekali semutnya. Oh tidak, ayo lari. Mereka mengejar. Berhenti mengejar kami. Cepat naik. Kalian tidak bisa menangkap kami. Mereka masih mengejar. Ayo cepat. Ayo. Iya. Kalian sekarang tidak bisa mengejar. Wah, apa-apaan ini? Aku tidak percaya. Mereka datang. Lari. Aduh, kepala polisi Labrador. Apa yang harus kita lakukan? Aku akan telepon Papion untuk minta bantuan. Hah? Apa ini? Bau sekali. Papion, kami dikejar semut. Kami butuh bantuanmu. Semut. Oh, aku tahu harus apa. Aku akan segera ke sana.
Ayo lewat sini. Sekarang kalian tidak bisa mengejar. Kita semakin pendek. Oh tidak, mereka ada di sekitar kita. Mereka mencoba menggigitku. Papion selalu punya cara. Bau. Bukankah itu kaos kakiku? Ini bau sekali. Akhirnya kita aman. Papion, ke rumah sakit. Anak ayam kecil ini harus segera dirawat. Baiklah. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, kalian tidak boleh menyentuh semut atau terlalu dekat dengan bukit mereka. Beberapa semut berbisa, dan jika kalian digigit olehnya, maka akan membengkak dan bahkan membahayakan nyawa kalian. Ingat itu baik-baik ya. Jangan makan berlebihan. Hei, kau sudah cukup makan. Berhentilah makan. Tapi ini enak sekali. Itu akan membuatmu sakit perut. Aku ingin makan lagi. Ayolah, sudah waktunya tidur. Wow. Suara apa itu? Itu monster! Adik! Kemana dia pergi? Tidak! Monster itu mengambil saudaraku! Hai, aku kepala polisi Labrador. Polisi Labrador! Saudaraku diambil oleh monster penghancur! Tolong bantu aku! Monster penghancur, kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador! Monster penghancur membawa saudaraku ke dalam hutan! Monster penghancur? Dia punya perut besar dan mengeluarkan suara kriuk-kriuk! Kami melihatnya juga. Ada yang tidak beres di sini. Dobby, ayo kita ke hutan dan kita periksa. Oke. Keledai kecil! Keledai kecil! Ya, aku tidak percaya pada monster. Dobby, beritahu aku jika kau mendengar suara berderak. Oke, serahkan padaku. Ketemu. Lewat sini. Sebelah sana. Iya, kena kau. Itu hanya serangga kecil. Tunggu, ada suara berderak lagi. Di mana? Di mana? Kau menginjak keripik. Keripik? Ini rasa barbeque. Aku tahu. Aku rasa suara berderak karena keripik ini. Crunch, jadi seperti itu. Ayo kita ke arah sana. Jalan yang mana? Suara berderak di sana. Ini.
Apa benar ada monster penghancur? Tidak. Ayo kita lihat. Itu bukan monster. Itu adalah keledai kecil. Kenapa perut keledai itu? Itu sangat besar. Aduh, perutku. Aduh. Ayo kita ke sana. Aduh, perutku sakit sekali. Oh tidak, tangkap dia. Kau makan terlalu banyak. Kejar dia. Oh tidak, ada tebing di depan. Awas, wadah. Perutku sakit sekali. Itu karena kau makan terlalu banyak. Ayo, kita ke rumah sakit. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, bahkan ketika menikmati makanan lezat, kalian tidak boleh makan terlalu banyak sekaligus. Hal itu bisa membuat perut dan usus bekerja keras, yang bisa membuat mual dan berat badan bertambah. Kita semua perlu memiliki kebiasaan makan yang sehat. Tolong ingat baik-baik ya. Monster penggigit. Wow, jamur yang sangat cantik. Pasti enak sekali. Ayo berang-berang kecil, waktunya makan malam. Aku datang. Enak sekali. Ada apa berang-berang kecil? Aku mau jamur lagi. Kepala polisi Labrador, berang-berang kecil berubah menjadi monster. Dan dia menggigit bokong kami, itu sangat menakutkan. Dia menggigit bokong kalian? Ada yang salah, Dobby. Kita harus menemukan berang-berang kecil sekarang. Baiklah. Hehe, dengan bantal ini bokongku akan aman. Kemana dia pergi? Di semak-semak. Ayo. Aduh, Bukankah itu berang-berang kecil. berang-berang kecil? Ada yang salah dengannya. Hei, berang-berang kecil. Hei, berang-berang kecil. Kenapa aku lagi? Awas! Tidak! Dobby, ayo naik ke atas pohon sekarang. Oh tidak! Oh tidak! Oh tidak!
dia menyebut kupu-kupu sebagai jamur. Apa itu? Tidak mungkin. Ini adalah bekas gigi berang-berang kecil. Aku tahu apa yang terjadi. Berang-berang kecil diracuni jamur, itu sebabnya dia bertingkah sangat aneh. Keracunan? Jadi kita terlihat seperti dua jamur besar baginya. Kita harus membawanya ke rumah sakit sekarang. Jamur, jamur, jamur. Itu dia. Kembali ke sini. Berang-berang kecil. Kembali ke sini. Kembali. Jamur, jamur. Bagus. Dia mengira kalau kita adalah jamur. Ayo, mundur dulu. Tidak. Lewat sini. Jamur, jamur. Lewat sini. Jamur, jamur. Berang-berang kecil. Cepat, kita ke rumah sakit. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, kalian harus hati-hati terhadap jamur yang ada di alam liar. Mereka mungkin terlihat warna-warni dan cantik, tapi mereka sangat berbahaya karena kebanyakan beracun. Jangan pernah memetik atau memakannya. Ingat apa yang kita pelajari hari ini. Wuf! Dapur yang berbahaya. Baunya sangat enak. 2 mangkuk mie khas kami. Wow, kelihatannya enak sekali. Tuan Panda, mie buatanmu luar biasa. Itu karena bumbu campuran rahasia kami. Bumbu campuran rahasia? Ya, resepnya dari ayahnya ayah kami. Betul sekali. Oh. Aku minta semangkuk lagi. Kalau aku punya bumbu campuran rahasia, aku juga bisa membuat mie yang enak ini. Oh. Luar biasa. Tolong semangkuk lagi, Tuan Panda. Bumbu campuranku. Ada apa? Ayo kita lihat. Tuan Panda, ada apa? Kepala polisi Labrador, bumbu campuran rahasiaku hilang. Apa? Ini diwariskan padaku dari keluargaku dan sekarang hilang. Tolong bantu aku menemukannya. Jangan khawatir, tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Jika ini dicuri, pasti ada petunjuk yang tersisa di sekitar sini. Dobby, ayo berpencar dan kita lihat sekitar. Ada pencuri.
Ini hanya tepung. Hah? Oh. Hah? Jejak kaki. Sepertinya pencuri masuk melalui jendela. Sulit dipercaya. Aku akan menangkap pencurinya. Tunggu. Pencuri itu mungkin masih di sini. Apa? Lihat, tidak ada jejak kaki yang keluar dari sini. Jadi pencurinya pasti masih di sini. Kau tidak bisa lari. Aku akan menangkapmu. Aduh. Berhenti di sana. Tuan Monyet, kau pelakunya? Tidak, bukan aku pelakunya. Aku minta maaf. Aku hanya ingin melihat bagaimana caranya membuat mie. Aku tidak mencuri campuran rempah-rempahmu. Kau bisa mencari jika kau mau. Kalau bukan Tuan Monyet, lalu siapa? Aku mencium campuran rempah-rempah. Ayo ikuti aku. Baunya dari atas sana. Ada dapur lagi di atas. Ayo, kita ke sana. Tomat, wortel, jamur, mentimun. Aku koki terbaik di dunia. Wow, Tuan Koki. Bumbu rahasia. Ini. Itu suara anakku. Ayo cepat. Awas. Kita harus bawa ke rumah sakit sekarang juga. Obrolan keselamatan Kepala Polisi Labrador. Anak-anak, jangan pernah bermain di dapur. Ada pisau dan peralatan tajam, air mendidih dan peralatan listrik di dapur. Dan itu bisa melukaimu. Selain itu, orang tua harus mengawasi anak-anak mereka ketika di dapur. Wuff! Waspadalah terhadap orang asing. Ayah, aku harus ke kamar kecil. Oh, itu dia. Tetap di sini sampai kami kembali, oke? Oke. Hai nak, apakah kau mau permen? Wow, tapi... Ayolah, ini untukmu. Baiklah. Enak sekali. Kau bisa makan lebih banyak lagi di toko permenku. Ikutlah denganku. Tapi aku harus menunggu ayah dan adik laki-lakiku. Tokonya tidak jauh dari sini, tidak butuh waktu lama. Baiklah, kalau begitu aku akan membelikan mereka permen. Kemana kakak pergi? Anak perempuanku. Hai, aku Kepala Polisi Labrador. Polisi Labrador, putriku hilang. Tolong bantu. Jangan khawatir, kami akan segera ke sana. Saat aku sedang membawa putraku ke kamar mandi, putriku hilang. Ayo semuanya berpencar. Mengerti? Ini bungkus permen. Ini jejak kaki kakak perempuan keledai. Dia pergi ke sana. Sepertinya ada yang memikatnya dengan permen. Ayo, kita cari tahu. Wow, permennya kelihatannya enak sekali. Ada permen yang lebih enak lagi di dalam sana. Sungguh luar biasa.
Oh ya, ya kau tidak bisa lari. Kau orang jahat. Hei! Selamat datang. Polisi! Iya. Wow, lihat permen itu. Selamat datang. Kau mau permen apa? Kami memiliki permen buah, permen susu, coklat, lollipop, permen karet, dan permen yang mengubah warna lidahmu. Maaf, kami di sini untuk mencari kakak keledai. Oh, aku belum melihatnya di sekitar sini. Kau belum melihatnya? Benar. Ah, itu jepit rambut kakak perempuan keledai. Dia sudah berbohong. Semuanya, lihat sekeliling. Hati-hati. Oh tidak, apa mereka menemukan sesuatu? Ini adalah permen kapas terpopuler kami. Rasanya enak sekali. Pasti ada sesuatu di baliknya. Kami tahu apa yang harus dilakukan. Wow, aku suka permen kapas. Suara apa itu? Tidak ada apapun di balik pintu itu. Ketemu. Ada pintu rahasia di sini. Kepala polisi Labrador. Kakak keledai. Kalian menemukannya. Berhenti di sana. Kau tidak akan pernah bisa menangkap Dr. Entel. Ternyata kau lagi, Entel. Tidak. Coba ini. Hati-hati, awas. Kepala polisi Labrador. Kau tidak akan bisa menangkapku. Tidak peduli seberapa keras kau mencoba. Papion, Dobby, bertukar tempat. Baik. Apa? Tidak! Oh, misi gagal. Aku tidak akan pernah pergi dengan orang asing lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, beberapa orang asing bisa jadi orang jahat. Jadi jangan percaya apa yang mereka katakan padamu. Jangan memakan makanan apapun yang mereka berikan padamu. Dan jangan pula pergi bersama dengan mereka. Pangeran kuda putih yang kentut. Putri salju tersayang, maukah kau menikah denganku? Maafkan aku tidak bermaksud. Aku hanya... Bau sekali. Benar-benar bau. Kepala polisi Labrador. Tuan Kuda Putih. Tolong bantu aku. Hei, tenanglah Tuan Kuda Putih. Apa yang terjadi? Seseorang pasti telah menjebakku. Itu sebabnya aku terus-terusan kentut. Apa katamu? Tolong temukan siapa pelakunya. Oh, jangan khawatir. Tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan.
Aku yakin dia pasti yang menjebakku. Koki gajah, aku baik-baik saja sebelum naik ke atas panggung, tapi aku diare setelah makan kuemu ini. Apa kau menyalahkan aku karena aku diare, ya? Aku yakin kau telah memasukkan sesuatu ke dalam kueku. Itulah alasan aku diare. Kau pasti iri karena wajahku yang tampan. Karena itulah kau menjebakku, kan? Apa yang kau bicarakan? Gajah, apa kau mencoba menyerangku? Tolong, tangkap dia sekarang! Tunggu, bukan Tuan Gajah pelakunya. Apa kau bilang? Lihatlah piring di sana. Banyak yang memakan kue itu, tapi hanya kau saja yang terkena diare. Itu artinya tidak ada yang salah dengan kuenya. Tepat sekali. Kepala polisi Labrador membuat pernyataan yang bagus, bukan? Iya. Tuan Kuda Putih, apalagi yang kau makan sebelum kau naik ke atas panggung? Zebra? Oh, aku ingat. Ketemu. Tuan Zebra memberi aku sepotong pizza. Lihat ini. Kepala polisi Labrador. Aku yakin Tuan Zebra menaruh sesuatu ke pizzaku ini karena dia ingin menggantikan posisiku sebagai pangeran. Apa? Itu tidak benar. Sudahlah, kau cemburu padaku, iya kan? Itulah kenapa kau menaruh sesuatu ke pizzaku. Kalau aku sampai sakit, kau bisa memerankan pangeran. Aku tidak melakukannya. Aku ini hanya terlahir tampan. Memangnya ada apa dengan itu? Aku tidak melakukannya. Hei, tenanglah kalian berdua. Kami akan mencari tahu apakah ada yang salah dengan pizza. Serahkan padaku. Aku tidak tahan lagi. Tidak apa-apa. Aku tidak perlu mencuci tangan. Oh, aku lapar sekali. Ini donat. Tuan Kuda Putih, kau harus cuci tangan dulu sebelum makan. Tidak apa-apa. Bukan masalah besar. Kepala polisi Labrador, banyak bakteri berbahaya ditemukan di permukaan pizza ini. Zebra, kau pelakunya. Tidak mungkin. Bukan Tuan Zebra. Yang membuatmu mengalami diare adalah dirimu sendiri. Apa? Aku? Bagaimana aku bisa melakukan itu? Menurut laporan, sebagian besar bakteri berbahaya ditemukan di area yang pernah disentuh oleh jarimu. Bakteri itu dari tanganmu. Kau tidak mencuci tanganmu sebelum makan donat. Itu masalahnya. Bakteri di tanganmu masuk ke dalam perutmu. Dan itulah penyebabnya kau jadi diare. Aku akan mencuci tanganku sekarang. Aku tidak ingin jadi pangeran kentut lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, ada banyak bakteri di tangan kita. Cucilah tangan sebelum makan, setelah dari kamar mandi, bermain di luar, dan menggunakan angkutan umum. Jika tidak, maka bakteri bisa masuk ke dalam perut dan kau bisa sakit. Makanya kita harus rajin cuci tangan. Jangan makan makanan kotor. Wah! Aku mau satu. Tuan Rubah, aku mau satu. Baiklah, sebentar ya. Ini dia. Apa ini? Tuan Rubah, benda hitam apa ini?
Itu hanya coklat. Kau tampaknya sangat menyukai saladku. Aku akan memberimu satu lagi. Terima kasih. Aduh, perutku sakit. Aduh, di mana toiletnya? Kenapa ada begitu banyak orang di sini? Mereka tidak terlihat sehat. Aku sakit. Kepala polisi Labrador, mereka semua keracunan makanan. Hah? Ada yang salah dengan yang mereka makan. Keracunan makanan? Dobby, tolong cari tahu apa yang mereka makan hari ini. Hei nak, bagaimana perasaanmu? Aku sudah 3 kali ke toilet. Apa kamu ingat apa yang kamu makan hari ini? Aku makan es krim, salad buah, dan kue. Oh tidak, aku harus pergi lagi. Pak, ini laporannya. Mereka semua makan es krim, kue, dan juga salad buah. Ayo kita selidiki toko-toko ini. Itu bukan aku. Toko kueku sudah ada di sini selama 100 tahun. Hal seperti itu tidak pernah terjadi sejak kakek buyutku ada di sini. Bukan aku. Aku yakin tidak ada yang salah dengan es krim lezat. Lihat, es krimku baik-baik saja. Apa? Kalian mencurigaiku? Tokoku benar-benar bersih. Setiap salad buah dipilih sendiri dengan teliti. Dan disiapkan olehku sendiri. Wow, aku suka salad buah. Boleh aku memakannya? Pilihan bagus. Kukira tidak ada masalah dengan toko-toko itu. Jangan dimakan. Aku mencium bau buah busuk di toko salad Tuan Rubah. Dia pasti menyembunyikan sesuatu. Apa? Bukankah itu Tuan Rubah? Apa yang dia lakukan di sana? Ayo ikuti dia. Ada buah busuk di mana-mana. Petugas polisi itu percaya apa yang kukatakan. Aku tidak peduli dengan buah busuk. Lagi pula bukan aku yang memakannya. Tuan Rubah, kaulah yang membuat orang-orang sakit. Polisi? Ayo, ikut kami ke kantor polisi. Aku akan kabur. Kabur saja. Aduh. Sampai jumpa lagi. Ini ku kembalikan. Ini sangat menjijikan. Kau tidak mau makan buah busuk kan? Kau sangat jahat. Kau akan pergi ke kantor polisi bersama kami. Aduh, perutku. Tolong bawa aku ke rumah sakit dulu. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak,
periksa makananmu sebelum makan. Jika terlihat kotor atau busuk, atau sudah melewati tanggal kadaluarsa, kamu jangan memakannya. Makanan busuk itu bisa menyebabkan sakit perut, bahkan keracunan makanan. Ingat itu baik-baik ya.